Il faut construire des cabanes. Oui, nous habitons vos ruines. Oui, ceci est un projectile. J'utilise pour écrire les accidents du sol. Aller vers un arbre. La poésie n'est pas une solution. Boire un oiseau. Noir écran. Manger un poisson de source. Faire pousser des ronces. Trouver ici. J'étais seul et je regardais à travers les vitres brisées. L'histoire de la poussière. L'histoire de la poussière et l'histoire de la forêt sont la même histoire. Le chemin effacé conduisait au bois du chat. Maintenant, tout est recouvert. C'était sa voix, il était seul au fond de la chambre. Il voyait les choses une à une, ou ligne à ligne. Il récitait le paysage, il voyait les buissons de ronces et les trous dans la terre, les mottes remuées, retournées. Il récitait chaque chose une à une. Il répétait la forêt ligne à ligne. Il voyait chaque épine et les flaques au milieu du chemin. Il voyait le chemin qui s'efface et l'épais taillis de ronces. Sa voix se mêlait au murmure de la rivière. Il écoutait le vent à l'intérieur de sa tête. Sur les versants, tertres et lignes de talus, comme pour séparer champ du dessus et champ du dessous. Lignes de murailles éboulées en pleine lande, ruines de villages et de maisons, restes de rigoles d'amener d'eau, restes de fossés marqués par des sillons dans les mouillés, par des lignes horizontales sur les versants, vestiges de réservoirs pour irrigation, vieilles chaussées d'étangs en tête des vallons, restes d'arbres dans les tourbières, racines, branches, écorces, troncs de bouleaux et de chênes, sorbiers, alisiers, poiriers sauvages, aubépines. Dans l'histoire de la poussière, les premiers venus étaient les bouleaux. Vers le milieu du rêve, il se couchait sur un lit de fougères. Le bois du chat flottait comme une île au-dessus des tapis de bruyère. L'odeur de la mousse et des feuilles mouillées, tassées, envahissait son corps. Il avait cessé de bouger. Il disait encore le nom des arbres. Il oubliait. Tous les arbres étaient un seul arbre. Et dans la clairière, il entendait la musique de cet arbre, un tremble. Il fallait suivre la lisière et, d'un geste bref, s'enfoncer. J'avais senti l'épaisseur du tapis de feuilles, l'humidité du sol, la beauté liquide de ces lisières naturelles. Formation d'une clairière, c'est une remontée de la nappe superficielle qui a pu noyer des arbres, ou bien des coupes rases pour le bois de chauffage, l'interruption brutale de la transpiration des arbres. Certains oiseaux ont besoin des clairières pour leur survie. Ils peuvent être attirés par les coupes rases ou les lisières de forêt qui deviennent alors pour eux comme un piège. Et plus loin dans le rêve,
La scène est traversée d'une lumière de néon éblouissante. L'histoire de la poussière s'achève et recommence dans un buisson d'iris. On fit avec des branchages épineux une sorte de mitre ou de bonnet qui recouvrait toute la tête, mais comme les branches trop raides avaient tendance à s'écarter, on les assujettit en place au moyen d'une couronne de jonc, d'un anneau de jonc assez petit formant faisceau et relié ensemble par 15 ou 16 attaches de même nature. Alors on enfonça les épines dans la tête avec le roseau. À 100 mètres hors du mur de la deuxième enceinte, un montant vertical dont le sommet dépassait la traverse horizontale, fiché dans un trou. Au milieu de la tige était fixé un morceau de bois. Cet arbre, il voyait distinctement cet arbre dont il ne saurait jamais le nom. Les veines gonflaient, le sang affluait dans la tête, les bras étaient devenus rigides, puis les jambes, il tremblait de fièvre, il avait soif. Considère comment son dos teinté de sang ressemble en tout point au ciel. D'un œil unique plein de sang et d'eau, d'une bouche dont la lèpre, le dépouillant de ses lèvres, avait découvert jusqu'aux racines les dents jaunes comme des os et longues comme des incisives de lapin, il regardait, et le reste de son visage n'était plus rien. L'orage continuait de tourner, et les oiseaux passaient en silence. Ils venaient se poser entre les taillis de fougères, au pied des plus grands arbres. Tout commence et recommence ici, avec ce chant végétal intense et muet, et le craquement des branches. Une autre fleur est l'iris, qui signifie résurrection.